Pakai stop pulok bilok. Oh, lamo tok buat video. Hari ni buke video ngai ke apo, aku nok review. Mugo unboxing, aku unboxing doh bare ni. Tapi aku nok review je lah. Aku beli, ado beli set, so set separa. Set separa. Sebab set ni aku idame daripado sekoloh menengoh hari. Baru-baru menengoh. Jadinyo tahun ni alhamdulillah ado rezeki buleh ambik. Jadi set aku cerito ni, ni mesej daripado sekoloh menengoh yang aku idam-idam, buleh baginyo. Nge rok ni. Rapala, Rapala, Rapala Sand, SAND, sand. Jadi aku nok review rok lah dulu. Aku tu tere aku cerito ni. Aku first time review, aku tok pandai review, aku pandai-pandai sendiri. Kecek-kecek sendiri, aku nok review pun, aku nok review ringkah yo. Sebab ni first aku review bare. Jadi ni Rapala ni, daripado nge hok ni nge hok first model dulu tahun bilo, 2000 berapo aku tok ingat doh. 2011 berapo. Dio beleng dio meme kecik, haluh sikit daripado hok dulu. Dulu beleng besa sikit. LP, yang ni aku cerito LP dulu, cerito ko ni dio dulu. Oh, detail dio. Rapala Sand ni kaki 6, medium light. 612 LB. Jadi nge hok first model dulu LB samo, panje tok samo. Ha, kalu hok dulu 5 kaki 8. Hok dulu, hok ni 6 kaki 6. Ha, panje sikit. Dio pun aku raso kalu main peso apo-apo meme sedak sangat sebab dio tok kerah doh, dio tok lembut doh. Sede-sede. Ha, beleng dio pun tok besa mano nge hok dulu. Ha, ni bezo dio hok first model nge second model. Hok aku tahu Rapala Sand ni dio release 2020 tahun lepah. Ha, dio release tahun lepah. Ha, ni design gapo ore panggil lagu ni, reti kok. Nok yak namo. Kalu hok dulu dio EVA penuh. Ha, ni ado lambe Rapala sini. Resik dio, kalu nge hok dulu aku kene hok first model. First model dulu dio rekuh dio ado raso kok. Oh, apo ni? Raso rekuh dio. Tapi hok ni dio corok, corok, conge-conge gini. Ha, hok dulu nge hok tu baru aku kene hok dulu. Ha. Daripado ni pun, ni bunyi. Kalu dari segi hargo, nge hok dulu hok ni meme maha hok ni, mugo dio pertingkatke mutu dio, kualiti dio pertingkatke. Hok ni aku ambik nok beli keda takdok, aku beli dari Shopee. Aku beli 460 siap. Hargo 460. Ha, aku tu tere aku review ringkah-ringkah sebab aku tok pandai nok review. Ha, lepah tu aku nok review bare aku, bare sebalik air. Bare apo tu? Bare sebalik air. Ni. Kakuta Conquest 101. Aku cerito dulu, oh yo ado, aku ingatnyo, oh, model terbaru ni, dio ado tigo saiz. Oh, tigo saiz. Tigo jenih. Kakuta CQ 101. So lagi CQ 101 SG nge 201 SG. Ha. Okey, kito unboxing, unboxing. Bismillah. Ha. Mesin ni aku nok order keda, aku nok order di kedai wak tu, Kota Bharu tu. Tapi bare takdok, tok tahu bilo sapa, aku nok guno sangat. Aku beli jugo dale Shopee, aku beli nge ore di keda di Johor. Dio beri free gift. Free gift. Potong cak bak. Cak bak sayo goyong ni. Bagi duk dale ni. Bismillah. Okey. Tapi ni tali ado doh, aku suruh seller bubuh tali lalu. Malah nok gi cari gapo, pakai suruh dio bubuh lalu bare. Bubuh tali. Tali Seahawk SOL 30 LB. Diameter 0.15 ko 0.16. 100 meter ni sede molek. Meme cum-cum penuh. Ha, aku nok review dio. Oh, saiz 101 sajo. Ratio dio 5:6 so. Ha, ratio 5:6 so. Daripado nga hok dulu, hok model sebelum ni. Yo, kalu hok 101 ko 201, hok biaso tak ado SG gapo. Yo, ratio dulu aku ingak lah 4.5 so ko 4.8 so, aku tak ingak doh. Jadi, cumano yo wak laju sikik, oh, model 2021 ni. Cumano Kakuta Kogeh 2021 ni, yo wak laju sikik, jadi ratio hok biaso ni 5.6:1. 5.6:1. Lajulah sikik. Meme karai, meme smooth, smooth, smooth gilo babi. Gitu. Ha. Daripado saiz yo, meme aku puah hati hok ni. Hok model dulu saiz 51 nga 101 tu, model tahun ni samo besa, dio kato. Terus mano dio kecik sikik model 101 ni, body dio kecik sikik. Dio compress sikik jadi mace samo saiz nga 51 dulu. Ha, 51 tak ado ni magnetik gapo bagi ni lah. Ha, yo beza situ lah. Tapi lah ni saiz yo. Ha, oh, dulu aku ingak deh, oh, SG gapo tak ado dulu. Lo ni baru SG, kalu SG 101 SG nga 201 SG, 7.6:1, aku ingak 7.6:1. Ha, ratio SG. Tapi aku ambik hok biaso ni sebabnyo mesin ngai aku banyok adonyo banyok hok SG ke atah. Set trume SG. Set, kan set heavy cover SG. Set heavy SG. Set sebara aku sebelum ni aku set sebara aku lain. Mano set sebara aku? Ha, ni. Ni set sebara aku sebelum ni. Mano Kronos. Mano Kronos. Nga group helmet Pasir, group Pasir Mas. Group PMC. Ha, ni 6-14, 6 kaki. Ha, ni set sebara aku sebelum ni. Lepah tu lo ni aku tukar jadi ni set ruwe aku lah sebelum jadi lo ni. Ha, ni set ruwe aku ni. Mugo mesin antar aku pun aku guno SG jugo ramai rumah. Ha, jadinyo aku nok tera hok biaso. Hok ratio biaso lah so. Ha, nok yak gapo lagi aku tak tahu. Mai review aku tak tahu review gapo, review gapo. Jadi aku raso aku sangat berpuah hati lah nga set hok aku beli sekali ni. Ha, kalu hargo ni, kalu aku beli kedai wak tu, wak kato yo nok wi hargo 1650. Yo mugo tak ado bare, terpakso beli hargo dari Shopee. Tapi dari Shopee yo maha sikik. Shopee, hargo dari Shopee 1698 ya. Siap. Yo mudoh-mudoh lah, mudoh 1700 lah. Ha, maha 50 ya. Aku nok guno, tak ingak aku nok gi minggu ni aku nok wak trip lah, sebara nga geng-geng set ni. Ha, jadi bare hok dio bui, bare hok dio bui dale ni minyok batam so. Aku tak tahu lah, kalu sapo-sapo tahu ado yo beli CQ jugo. Gapo namo dale kotok ni dio bubuh. Oh, aku beli hok antar deh gapo dulu tu. Yo bui minyok bantam, bui mace sepana nok buko nak, buko nak sini. Oh, yo bui gapo namo, ado sikik banyok ni, tapi ni ado minyok bantam so. Kalu sapo ado guno CQ ni jugo, untuk CQ 2021 ni. Kalu ado bendo lain lagi yo wi, mitok tulung oyak. Mugo tok tahu gapo namo ado. Jadi special lah, ado sikit nok beri sekali. Nga hok dulu aku tok tahu lagu mano, sebab aku setahun lebih doh, doh start PKP aku tok ngai, setahun lebih doh. Aku tok tahu, aku tok ambik caro pun pasal ngai. Ni jadi tai buleh ngai ni baru aku jadi nok gilo balik tu beli bare ke apo. Hok model siki model tu aku tok tahu gapo namo yo ado. Tapi hok ni hok terbaru ni, ha, ni. Yo ado spool dio, spool MGN. MGN ni ore kato buleh mai air masin, aku tok tahu. Kalu buleh mai masin, alhamdulillah. Ni gi mai kakak ko gapo. Ha, ni. Sapo tahu kegunoe ni? Infinity Drive ni, Infinity Drive, sapo tahu? Silo komen bawoh ni. Sebab aku tok lamo dok, aku tok caro pasal ngai, aku tok ambik tahu ni, sebab tu aku jadi tok tahu ni gapo Infinity Drive. Yo, mikro gear, mikro medium. Tu lah, sebab tu raso smooth, smooth gilo gagah. Body meme kecik, aku pun berpati. Kalu rating aku beri mesin ni rating 9.5/10. Meme aku puah hati, puah hati sangat-sangat. Jadi aku pun tok tahu nok review gapo, kiro setakat ni lah. Untuk first review aku pasal bare. Ni aku nok sampai. First review. Aku agak jange sapo kecek lah aku. Mugo aku pun tok pandai lagi nok review gapo. Agak-agak ore puah hati lah, pehe lah jugo aku kecek ni. Aku raso puah hati doh. Aku dale duo hari tu nok ambik Rapala Sand ko Rapala Snow. Sebab duo-duo kalu pair nga skew samo-samo come. Tapi aku mikir Rapala Snow rama doh ore guno. Jadi ambik Rapala Sand lah. Tapi napok lain sikit pado ore. Kalu aku puah hati tu. Come tu. Jange lupo lah, neh. Share, like nga subscribe channel Caster Bulak Vlog ni. Okey, Caster Bulak Vlog baru nok ngai semula, setahun lebih doh tok ngai. Takdok video gapo ni baru ado. Jadi sapa setakat ni deh. Kalu ado nok komen ko nok gapo, komen bawoh. Kito kongsi, samo-samo kongsi pendapat pasal CQ ni. Aku tok pandai mano, aku lamo doh aku tingga pasal ni. Tapi mitok tulung jange kecek, mitok tulung jange kecek. Okey, assalam.